Je vais pleurer dans mon lit ce soir. Maudit repair kit à la balle. Maudit repair kit. Pour le tester, il faudrait t'accrocher au ski, accrocher le ski upside down, puis voir si tu tiens. C'est ça. Ouais. Stress test. Stress test. Le stress test, c'est pas qu'est-ce qui va casser, c'est qu'est-ce qui casse en premier. Ok. C'est solide le Leatherman. Jeez. Je suis vraiment impressionné par la solidité de ce kit-là. Celui-là, il y a de la tension là-dessus. Là. Moi, je coupe un point, je viens par le point. Vraiment impressionnant. Le même outil sur un Swiss Army Knife, il serait déjà twisté en tire-bouchon. Quand je m'en venais... Penses-tu que ça bouge? Non, je pense pas que ça bouge. Ça bouge pas. Martin m'a dit, tu vois, Jean, il est... Tu veux que j'ajoute un... C'était vrai, je te l'ai dit, hein. Ça bouge pas. J'ai déjà fait ça. Tu veux que j'ajoute un twist final? Non, ben, ça marche que C'est ça. vraiment impressionnant. Essaye tes dents, Serge. Je tire avec tes dents, voir si ça sort. Ouais, mais c'est pas aligné parfaitement. Non, j'ai manqué mon coup. Alors, j'ai manqué mon coup. Hey, je vais aller arranger ça avec la pote. Hey, merci. Bien, nice, c'est good. On a réussi à s'en sortir. Wow, Jean. Wow. Ça, là, Bravo. c'est ça, on tape. Bravo. C'est on tape. On sort. There's action here today. En fait, il y a eu beaucoup d'action dans ce C'est incroyable. C'est vraiment bon. Oh, Doug's going hunting. I killed two in the room, but... Oh boy. Oh, two. He's sticking. Je pense pas qu'il frappe assez fort. Un peu plus de force, s'il vous plaît. Oh, toutes les scies ont tombé. God. We got intrigue, A lot of action. action, Murder. intrigue, mystery, My murder. job is the toughest. We have to get the last drop of the wine out. Ah, I had a great idea. Cut the corner of the bag. and And You got it? Well, we cut it. We did it. We've got about a little less than 2 liters of. Plus the unopened 4 liters. Oh, that's And the right. white wine. We're gonna have to edit that, eh? Jesus. It sounds like a bunch of drunks. And the cognac. Plus the 28 liters. TMI there. TMI done. And the cognac and the brandy. And the last drop of this wine. Wow, this is